Ech sinn d'Lisa an ech hunn elo säit 3 Joer eng Gärtnerei. Ech hunn eng Ekipp vu 4 Leit a schaffe vill fir d'Bâtiments publics op Basis vu Maintenance-Kontrakter. Ech schaffen och ganz oft mat Gemengen, déi hei hir Planzen an eis Bamschoul kafe kommen. Viru kuerzem hu mir 50 Beem hei un d'Gemeng geliwwert an do muss ech lo d'Rechnung maachen an dat iwwer de Wee vun der elektronescher Facturatioun. Ech weess awer net richteg wéi dat geet, mee ech informéiere mech lo op efacturation.lu, well ab den 18 Mäerz muss jiddwereen deen eng Facture un eng ëffentlech Institutioun schéckt dat iwwer dee Wee maachen. Wann Dir eng Rechnung, egal vu wéi engem Montant, un de Staat, d'Gemeng oder soss en ëffentlechen Acteur schéckt, da betrëfft Iech déi elektronesch Facturatioun. Déi Facturatioun gëtt obligatoresch fir jidderee vum 18 Mäerz un. Méi Infoen op efacturation.lu.